zoo na, nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, tsoom viv tsoom ncuav txhua leej txhua tus. Tag kis no ces kuj tsis muaj dab tsi noj ces kuj yuav los ua ib qho fawm no rau me nyuam yaus tau noj na. Ob me, ob me, ntxhais ob na. No ib no, ib no, ib me. Me ntxhais noj no. Peb twb ntxuav ib qho ntau no. Tag kis no ces tsis muaj dab tsi noj, txuas ib qho fawm no hauv, ib leeg ces li muab coj los ua. Tau mas hais rau me ntxhais. Ua rau lub tais loj loj no ces mam qee ib leeg ib qho rau me nyuam yaus noj. Ua ntses, ua koj yuav koj cov mij tsis su tag no. Mov, mov. Me ntxhais, me ntxhais tais no. Me ntxhais noj tag mas hais rau tus aib no tsis qhaj tau tus tsob no li. Yog koj tsis nqa lub tais los. Ua tej txeej no na. Tsis noj mov tsuag tsuag koj yuav mus kawm ntawv. Koj ua tus pab rag me tag mus koj pom laib. Noj mov tsuag tsuag, mov tsuag tsuag mus kawm ntawv na. Kuv, cia seb pliag ntxov li. Kuv tseem ob lwm no txiav taws, kuv muab taws rauv li. Mov ntxhais. Kub, kub. Tam sim no ces peb kuj noj tshaib tas ces Kab Kwm kuj mus kawm ntawv na, Kab Kwm kuj mus kawm ntawv ces kuv kuj los muab peb cov khaub ncaws thiab peb cov es pam tej no, ib yam hais qub qub thiab yus pw ntev ntev ces pw puab ub puab no ces kuv kuj thau muab Vij Tsam tej coj mus ntxhua tag ces Vij Tsam ces muab ntxhua tso tod ces dej ho yam hnub no ces dej no pab pas ho tsis tu li thiab ces thiaj li tsis laib ntxhua Vij Tsam na, ho kuj ntxhua khaub ncaws thiab ntxhua pam ziab tas ces tam sim no ces ob tug me nyuam los nyob saum txaj no ces ob tug me nyuam no los noj qhob noom, koj noj qhob noom los Tshav Ntuj? Noj qhaub cij los? Me Tshav Ntuj noj qhaub cij los? Nce no mas, nce no me hais koj ho. Puas tas koj phauv hu los los? Phauv ne? Phauv hu los koj phauv hais cas koj na? Phauv hu los phauv hais cas na? Los? Kwv tij pob no, tej txaj chaw ces tseem dub dub cog dab tsi ces coj mus ntxhua tas ziab tag rau ces sab sab cuag li ces thiaj li los ncab dua ntawm txaj no ib pliag na. Ces thiaj li los pom ob tug me nyuam noj qhob noom saib TV hauv xov tooj no, saib nam hauv xov tooj no. Ces Kaj Siab, cas koj tsis mus kawm ntawv? Koj tsis mus kawm ntawv, koj twb loj loj. Zov me nyuam ntuj. Thaum twg hais txog mus kawm ntawv ces tias nws nyob zov me nyuam no. Koj nyob zov me nyuam los yog me nyuam nyob zov koj na los? Los? Ha? Koj nyob zov me nyuam ntag. Puas yog me nyuam nyob zov koj xwb pob? Kam ua hauj lwm ib tav su no ces twb yuav txog lub sij hawm kuv tus me tub los thiab. Ces twb yuav mus npaj su rau kuv tus me tub noj thiab. Kuv txoj hauj lwm ces nyob zov nej thiab ua zaub ua mov rau nej noj tiag. Puag ta es koj me tawm mus nraum zoov a? Haj xam koj me tawm mus nraum zoov os. Peb tug plaub tug qaib nkag hauv koj me lub vaj. Nkag hauv koj me lub vaj, koj me mam li mus lawv lawv ces qaib mam dim ces qaib mam li tawm pais. Me noj thiab. Me noj thiab. Koj tsis kam me noj? Kam kiag mas me noj thiab. Noj los? Noj thiab os. Lawv noj qhob noom ces tag kis no twb mus yuav ob hnab qhob noom rau lawv, ob hnab qhob noom qhuav cij. Me nyuam mas xav noj qhuav cij tshaj plaws. Noj qhuav cij ces noj tas li tas li tas li no thiaj muaj yam nws qab qab zib. Cov qhob noom no ces nws qab qab zib thiab yus noj tag ces yus tsau tsau plab. Yus noj tag ces yus tsau tsau plab ces me nyuam noj, yeej xav kom me nyuam noj cov no thiaj tsau plab thiab yom, yog me nyuam Kaj Siab thiab tshav ntuj yom. Kuv pais os, kuv pais phaub os, koj nyob na. Koj nyob na. Koj nyob me mus phaub na. Na. Nyob na, nyob me mus phaub na. Puas kam? Kuv lub me rooj hauv piab os, tsis muaj dab tsi txog, muaj li no. Ces tsis muaj nyiaj yuav lub niag loj loj, lub loj loj ces kuv ntshaw ntshaw cuag li ces pog tsaib no ces Vam Meej Nyeem na yom. Tsaib no ces Vam Meej Nyeem ces xyoo no Vam Meej Nyeem los tsis yog tsaib no, xyoo no thaum lub 3 hlis na yom, thaum peb los nyob nram no yom, ces kuv ntshaw ntshaw cuag li ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tsev tias kuv ntshaw ntshaw ib lub tub thab qhob peeb no ces nws thiaj tias kom kuv pais yuav no ces kuv mus saib no has tsis muaj ces muaj thwb qis qis no ces kuv yuav lub no, kuv yuav lub no los zaum thab qhob peeb. Muaj nyiaj mas xav yuav lub loj loj es siab siab, tab sis mas tsis muaj nyiaj ces yuav lub me me quav no coj los zaum thab qhob peeb ntej, phim tshav ntuj lawm lub no. Tab sis mas yus ho tsis muaj ces yuav no ho kuv twb tsis muaj qhob peeb thab txog. Kuv cov qhob peeb ces qhob peeb me nyuam yaus muaj daim mas naj no, daim mas naj ces kuv twb muab mas naj tam tsis muaj qhob peeb txog li. Kuv tseem npaj siab tias yuav mus yuav es qhob peeb thiab kuv tseem xeej lawm es ob peb lub qhob peeb los thiab ces tau thiaj li tau tham no na. Tsis muaj qhob peeb li, mus yuav tom tab laj los kim kim ces pom lawv muag cov pheej pheej yig ces thiaj li tias sim xeej es ib xuv tshuaj zawv plaub hau ntev los thiab ntxheev los thiab yuav ib lub xab tid thiab ob peb lub qhob peeb no tab sis cia seb los txog seb pom zoo li cas na. Pom lawv cav ces ib kooj no ib xeem no yom ces kuv kuj tias yog li ces sim yuav seb li cas ces mam li ho mus yuav tom tab laj tod, es mam li mus xaiv tod seb lawv muaj cov zoo li cas na. Lub no ces qis qis ces kuv tus me ntxhais poj laib no ces los muab kuv cov qhob peeb no ua piam tag ua ntxhov tag, nws muab tu zoo los nws txawj txawj los tshawb los tha qhob peeb ces nws ces los tha qhob peeb tas li lawm lub rooj no tas li. Qis qis ces nws los tha qhob peeb tas li los ces kuj los yuav los so thiab no ces kuj muab dab tsi plaub hau txo kiag, txo kiag no ces twb tsis tau teej nab li ib tag kis no. Ua hauj lwm ces tsis tau teej nab li, mus dob zaub me ntsis pem ces yam hais nej mus dob zaub thiaj tsis thaij rau nej saib na, thiaj tsis yog rau nej saib ces tam sim no ces kuj mus dob zaub los thiab ces twb los ntxhua khaub ncaws tag, ces mam li mus dob zaub, dob zaub tag ces mam li los so ntawm tsev no, mam los so ntawm tsev no ces mam li los yog duab me ntsis rau nej saib. Peb lub txaj ces ti ti no, lub txaj no ces yog tus me txiv tsev wb cov duab, ob peb daim duab no. Peb daim duab, tsis zoo li tus hauv daim duab hauv li. Laus laus, ib xyoo laus zuj zus li. Ib xyoo laus zuj zus, ib xyoo laus zuj zus li. Lub txaj ces ti ti no. Los, koj ua dab tsi? Kuv tus me ntshav ntuj ua dab tsi os? Ua dab tsi os? Los? Ntxim ntxub tiag tiag, muab noom me noj a, noom poob ne, noom poob tid ne. Kuv lub tub ces me me quav qis qis no. Hauv no ces nws phaub los ces peb lub txaj ti ti ces peb thiaj li pua ib qho chaw hauv no. Pua ib qho chaw no yom, peb coob coob ces lub txaj ti ti ces tsis txaus peb pw thiab ces thiaj pua ib qho hauv no ces peb mam yam ib co pw saud ho ib co pw hauv av no na. No, koj mus ua dab tsi na los? Koj tam sim yuav mus kov meb cov khoom koj, meb cem koj na, koj meb pav pav koj. Tsis muaj txog ib yam dab tsi li. Yus yuav yuav yus tej khoom siv mas ntshe yuav tag txog lab, yuav tag txog lab nyiaj mas thiaj li, tab sis mas yam kuv hais os, yus ho muaj chaw siv ces yus tej me qhov peeb no ces yus yeej siv tej niag pheej pheej yig ua dog ua dig yom. Yus siv tej pheej pheej yig xwb ces yus thiaj li tsis zoo nkauj li luag tej, thiab khaub ncaws hnav tej los yus hnav tej pheej pheej yig xwb ces yus ho tsis muaj ntau thiab ces yus muaj ib ob ce ces sib hloov hnav. Twb ntxhua khaub ncaws ziab tag ces khaub ncaws twb pib kam, tshav ntuj kub kub cuag li ces khaub ncaws twb pib kam lawm tab sis kuv ob lub vij tsam ces tuaj saib no dej puv lawm ces kuv kuj yuav mus yog kuv ob lub vij tsam coj los ziab thiab na. Ces kuv tus poj qaib no ces tab tom yuav los nrhiav zes ntiag qe thiab. Nag hmo ces kam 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 tsaus ntuj ntais ces do lej qhov no zoo cuag li lawm. Do lej qhov no huv si, do lej qhov no huv si no pem ces tshuav zaj pog tim no tsis tau dob. Ces yog ib chim tsaus ntuj tej ces mam li muab khee dob kiag rau thiab. Tag kis no ces tsis muaj tsi noj ces cov zaub no ces ho nws ib muaj muaj kab ces ho ywg tshuaj me me rau ces thiaj tsis tau de noj na. Ces tag kis no ces tsis muaj tsi noj mas yeej xav tuaj de zaub cia kom ob peb hnub tso, nyuam qhuav ywg tshuaj ces ob peb hnub tso kom li ib thiv tej mam li de zaub noj na. Yam muaj muaj kab noj ces tseem ho ywg ib qho me me tshuaj rau thiab ces thiaj li tsis tau de noj, tshaib plab tshaj plaws li os. Tag kis no noj fawm ntawd mas tam sim no mas kuv twb tshaib tshaib plab li thiab. Tshaib tshaib plab cuag li tab sis mas tsis muaj dab tsi noj mov ntxuag li thiab ces, tsis muaj dab tsi ntxuag mov li thiab ces tsis pom qab noj mov li thiab. Tsis pom qab noj mov li ces kuj yuav pais muab kuv ob lub vij tsam yaug dej coj los ziab. Tam sim no ces tshav ntuj kub kub cuag li thiab. Ho tso dej, dej los me quav no, dej los me me quav no tso kawg nkaus no ces dej los me me quav no ces, dej los me quav no ces tag kis no kuv twb mus pawj pem tab sis mas cas zoo li tsis laib no ces kuv muab kuv ob lub vij tsam coj los tsau dej rau hauv no thiab. Muab ob lub vij tsam coj los tsau dej rau hauv no thiab ces puag ta ces yaug ces ho tsis tshua huv na yom, ces tsis tshua huv ces kuj muab coj los tso no rau hauv no ces muaj dej ces txhua tas mas tshiab kawg li os. Twb qub qub twb ntuag tab sis mas mam li muab ntxiv ntxiv rau rov qab coj mus kab muaj yoov li. Kuj muab vij tsam ntxhua, muab vij tsam yaug coj los ziab rau ntawm no na. Muab ib lub ziab rau ntawm no ho, ib lub ces muab ziab rau pab nram no. Yuav luag ntog thiab. Ib lub ces muab ziab rau pab nram no thiab. Ces hnub no ces tshav ntuj kub ces thiaj li thau tej me pam no tuaj ziab pawg lug ntawm tej no. Tej me chaw pw ces ib yam hais ntuj los nag tag ntawd ces yus tej me vaj tej me tsev no noob cuag li ces pw hauv av ces dub dub cuag li na. Ces cov tuaj tuaj ntawd ces coj tuaj ziab ho cov uas hle tau ntxhua ces ho muab ntxhua ziab tag li no na ces kuj yuav mus pua chaw ib chim ces nyob ntawd nyob hauv lub txeem ib chim ces cov no qhuav ces kuj mam li coj mus pua rau yus lub me chaw hauv ces rov qab pw xwb na. Ces yam kuv hais os, niaj hnub nyob ua yus txoj hauj lwm qub xwb. Niaj hnub nyob ua yus txoj hauj lwm qub xwb os, ces ua hauj lwm tag kis no ces twb tsis teej nab li thiab twb tsis muaj qhov peeb tha li thiab ces yeej muag daj rhuv ho qhov ncauj dawb paug mus nkaus li ib tug neeg mob xwb na ces ua li ntawd no ib tsoom phooj ywg ua tsaug nej lub sij hawm nej caum caum kuv tu vaj tu tsev los yog tias ntxhua khaub ncaws tej os ces ho tsis tau tes ces thaum ncaws tej pam tej ntxhua tej ces ho tsis tau yees rau nej saib thiab no ces ho muab yees yees no rau nej saib ua tsaug nej lub sij hawm muaj nuj nqis na.